very strict sanitary regulations. Passengers traveling with an animal are expected to remain on board during the stopover. With some use that
va déposer l'œuf. Hein. Il y a un petit jet couvert là. Oh, le petit... Ah oui. Petit déjà, là. Façon qui est déjà bagué. Chaque année c'est le même qui revient. Oui, elle prouve aussi là. Sono solo loro, solo questi tre. C'est spécial, hein? C'est quoi qu'il fallait suivre? Ça, mon ami. Là, actuellement, il reste deux. Oui. Où elles sont? Ah oui, Là. eh, Daniel. Nous savons qu'il existe une cataclysme des millions d'années. Est-ce qu'il y a une partie remontée et redescend? Je pose la question. Parce que c'est ça, nous n'avons pas la moyenne d'étudier il faut des laboratoires sophistiqués. Mais il y a des géologues qui ont traversé ici, j'entends leurs réponses de rapport. Peut-être un jour, j'aurai la réponse. Mais ce que je peux dire ici, l'érosion a bâti une sorte de sculpture naturelle qu'on voyait alentour de nous. Mais là, en traversant, vous allez regarder au moins, il y a un petit caillou posé en haut, c'est la pétanque. Et puis, vous êtes dans la vallée de vous voyez les mers sont suspendus. Et c'est un monstre en plein milieu. C'est pas ici, c'est là. Non, je vais pas toucher ça. Ça doit être glacé comme. Tu peux les caresser, mais pas toutes les choses ainsi, hein? Non, je filme. Oui, ils sont pas nous avons des 146 qui sont relâchés en liberté. Non, c'est là, elle est perdue pour lui, hein? Pas fort, pas fort, pas fort. Jambo! Pas le fort, fais comme ça. Pas les mettre le courage, moi. Top! Top! Il vaut mieux faire le tour.
peut venir se reposer pour un moment. Là, c'était la première fois. Allez-y. Ok, peut-être.
Là, super. Ça, c'est qu'on a mangé, parce qu'on a mangé chez Barski. Il l'a retourné, il l'a décalé. Il y a plus de pluie. T'as vu comme elle fait?